Un interruptor mágico fue apartado. ¡Oh, no! Enciéndelo, que escucharemos. Sonidos divertidos se están acercando. El granjero dijo: ¡Oh, presionemos esta tecla. ¡Clic! Hizo el interruptor tan de repente y ¡bang! El mugido se volvió ¡oink! ¡Oh, qué giro, pay! El cerdo dijo ¡miau! Nos perdimos esto. Enciéndelo, que escucharemos. Sonidos divertidos se están acercando. La vaca hizo ¡bé! Como una oveja esponjosa. El pollo ladró ¡guau! ¡Tan profundo! El perro hizo ¡cuac! En el estanque de lodo. ¡Oh, no! Todos los animales parecían tan atontos. Enciéndelo, que escucharemos. Sonidos divertidos se están acercando. El caballo dijo "mu", y rió fuerte, rico ritmo. El pato estaba cantando como una multitud de algo está mal, todos estuvieron de acuerdo. Este interruptor es engañoso de verdad. Apágalo, trae de vuelta el sonido. Deja que las voces reales circulen. El granjero lo arregló.